Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 582. Aji laga povitro kitab puribole tu Khandan khan laga dusra kitab, chapters 5 through 7. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 5. Eneka pura utu sob kam ji Solomon utu Malik laga ghor nimite banaise, khotom hoise. Aro Solomon utu sob saman khan bhitor te anise, ji tai baba David pobitro kurise. Aro chandi aro sona, aro sob saman khan Ishwar laga ghor laga dhun khan majo te rakhise. Gosom laga baksha mondir te anise. Etu piche Solomon joma kurise Israel laga bura khan aro jati khan laga sob matha khan, aro Israel laga bacha khan laga asul baba khan, Jerusalem te utu Malik laga gosom laga baksha ke opor te anibole David laga town pura ji Zion ase. Etu pura Israel laga sob manu khan puja te raja osor te nije ke eke logote joma kurise, ji 7 mahina te asile. Aro Israel laga sob bura khan ahise, aro Levi jati khan utu baksha uthaise. Aro taikhan utu baksha opor te anise, aro mondoli laga pobitro tripal ghor, aro sob pobitro saman khan ji utu pobitro tripal ghor te asile, etu khan pujari khan aro Levi jati khan opor te anise. Raja Solomon bi aro Israel laga bura mondoli jun khan tai logote utu baksha osor te joma hoise. Bhera khan aro guru khan kati kena puja kurise, ji bishi hua nimite kobo naparia hoise, ginti bi nakuria hoise. Aro pujari khan utu Malik laga gosom laga baksha ke bhitor te etu laga jaga te anise. Utu ghor laga ucha jaga te sob pura pobitro jaga bhitor te, matlab pankha thakia juntu khan laga pankha khan niche. Kile koile utu pankha thakia juntu khan utu baksha laga jaga opor te niche pankha khan khuli kene rakhise, aro utu pankha thakia juntu khan etu laga opor te utu baksha aro etu pukhia khuri khan ke bon kuri kene rakhise. Aro taikhan utu baksha laga pukhia khuri khan ulaise. Titia utu pukhia khuri khan laga bichi khan ucha jaga laga age pura dikhibo pare. Hoilebi etu khan bahar pura dikhibo napare, aro etu tate aji tok ase. Utu baksha bhitor te eku bi nai, khali duita pathor laga tokra khan ji Moses Horeb te tate rakhise, jitia utu Malik Israel laga bacha khan logote ekta khuta milaise, jitia taikhan Egypt pura ulai kene ahise. Utu Malik laga sonman laga takot. Aro enika hoise, jitia pujari khan pobitro jaga pura ulai kene ahise, kile koile sob pujari khan jun khan tate asile pobitro kurise, aro titia bhag hisab pura rukhia nai. Levi jati khan bi jun khan gana kuria khan asile, taikhan sob Asap pura, Heman pura, Jeduthun pura, taikhan laga chukura khan aro taikhan laga bhai kokai khan logote buka line lagai kene khara hoise, jaj baja aro tar baja aro harp baja logote. Puja jaga laga purab te piche phine khara hoise, aro taikhan logote 120 pujari khan baja bajai kene. Enika hoise, jitia baja bajabole aro gana kuria manu khan ekta hoise, utu Malik ke nam ucha kuribole aro dhanyabad dibole eke logote hunibole ekta awaz kurise, aro utu Malik laga nam ucha kurise, koise, kile koile tai bhal ase, kile koile tai laga morom hodai nimite thake. Titia utu ghor ekta badal pura bhorta hoise, matlab utu Malik laga ghor. Etu pura pujari khan utu badal nimite kam kuribole khara thakibo paria nai. Kile koile utu Malik laga sonman laga asis Ishwar laga utu ghor te bhorta hoise. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 6. Solomon manu khan ke khuta koise. Etu piche Solomon koise, utu Malik koise, tai mosto andhar te thakibo. Hoilebi ami apuni nimite ekta takot, ekta thakibole ghor banaise, aro hodai nimite apuni thakibole ekta jaga. Aro raja nijor mukh ghuraise aro Israel laga pura mondoli ke asis kurise. Aro Israel laga pura mondoli khara hoise. Aro tai koise, Israel laga Ishwar, utu Malik laga asis hobi. Jun nijor hat khan pura utu pura kurise, ji tai nijor mukh pura ami baba David ke koise, jun din pura ami laga manu khan ke Egypt jaga pura ulai kena anise, ami Israel laga sob jati khan majo te kun town bi bisaria nai, thakibole ekta ghor banabo nimite, titia ami laga naam tate thakibo. Ami laga manu khan Israel opor te cholabo nimite ami kun manu ke bi bisaria nai. Hoile bi ami Jerusalem ke bisarise, titia ami laga naam tate thakibo. Aro ami laga manu khan Israel opor te hobole David ke bisarise. Itia itu ami baba David laga mon te asile, Israel laga Ishwar utu Malik laga naam nimite ekta ghor banabole. Hoile bi utu Malik ami baba David ke koise, ji nimite jinika apuni mon te hoise, ami laga naam nimite ekta ghor banabole, apuni mon te itu hoi kene apuni bhal kurise. Enika hoile bi apuni utu ghor nabanabo. Hoile bi apuni laga chokora, jun apuni laga komor pura ulai kena ahibo, tai ami laga naam nimite utu ghor banabo. Itu nimite utu Malik tai laga kotha pura kurise, ji tai koise. Kile koile ami baba David laga jaga te ami uthise, aro Israel laga raja bohia jaga te thakise. Jinika utu Malik kosom khaise, aro Israel laga Ishwar utu Malik laga naam nimite itu ghor banaise. Aro itu bhitor te ami utu baksa rakhise, ji bhitor te utu Malik laga kotha milai kena rakhia ase, ji tai Israel laga bacha khan logoti banaise. Solomon laga prarthana. Aro tai utu Malik laga puja jaga age khara hoise, Israel laga pura mondoli osor te, aro tai laga hat khan khulise. Kile koile Solomon pitol laga ekta khara hobole jaga banaise, 5 hat lamba, aro 5 hat chaura, aro 3 hat ucha, aro itu veranda laga majo te rakhise. Aro itu opor te tai khara hoise, aro nijor ghutna opor te buhise, Israel laga pura mondoli osor te, aro nijor hat khuli kene swarg phine uthaise. Aro koise, O Malik, Israel laga Ishwar, swarg te apuni nisina Ishwar nai, prithibi te bi nai, jun kotha milai kene rakhia ke mani kene thake, aro apuni laga nokor khan ke morom dikhai, jun nijor pura mon pura apuni osor te birai thake. Apuni jun nijor nokor ami laga baba David logote utu kurise, ji apuni tai ke kosom khaise. Aro apuni laga mukh pura koise, aro apuni laga hat pura itu ke pura kurise, jinika itu aji ase. Itu nimite itia, O Malik Israel laga Ishwar, apuni laga nokor, ami laga baba David logote apuni ji kosom khaise, itu pura kuribi koise. Ami osor pura apuni laga ekta manu bi naharabo. Israel laga raja buhia jaga opor te buhibole. Jiman tok apuni laga bacha khan ami laga niyom te birabole tai khan hushiar thakibo, jinika apuni ami osor te biraise. Tini hoile itia, O Malik Israel laga Ishwar, apuni laga kotha hosa hobo dibi, ji apuni laga nokor David ke apuni koise. Hoile bi Ishwar hosa pura prithibi te manu khan logote thakibo? Sabi, swarg aro swarg khan laga swarg apuni ke pukhibo napare. Kiman chutu hobo itu ghor ji ami banaise. Itu nimite sonman kuribi apuni laga nokor laga prarthana aro tai laga morom mangia ke. O Malik, ami laga Ishwar, hunibole utu kandia aro utu prarthana ke ji apuni laga nokor apuni osor te kuri ase. Titia din aro rati apuni laga suku khan itu ghor opor te khuli kene thakibo. Utu jaga opor te ji jaga nimite apuni koise, apuni laga naam tate apuni rakhibo. Utu prarthana hunibole ji apuni laga nokor kuribo itu jaga phine. Itu nimite hunibi apuni laga nokor laga morom mangia khan aro apuni laga manu khan Israel laga ji tai khan kuribo itu jaga phine. Apuni hunibi apuni laga thakia jaga pura, matlab swarg pura, Aru apuni jetia hunibo, maaf kuribi. Ekta manu nijor osor manu ulta pap kurise koile, aru tai opor te ekta kosom rakhise, tai ke kosom khabo dibole, aru utu kosom etu ghor te apuni laga puja jaga osor te ahise. Tetia apuni swarg pora hunibi aru kuribi, aru apuni laga nokor khan laga faisla kuribi. Bia pora bodla loi kene tai laga rasta tai laga nijor matha opor te di kene, aru thik thakia ke faisla kuribi, tai laga hosa te thakia hisab te tai ke di kene. Aru apuni laga manu khan Israel dushman osor te bia hoise koile, kele koile tai khan apuni ulta pap kurise, aru wapas ahise, aru apuni laga naam loi kene maaf mangise, aru prarthana kurise, aru etu ghor te apuni osor te morom mangise. Tetia apuni swarg khan pora hunibi, aru apuni laga manu khan Israel laga pap maaf kuribi. Aru tai khan ke aru bi utu jaga te anibi, ji jaga apuni tai khan ke aru tai khan laga baba khan ke dise. Jetia swarg bon hobo aru tate borkhon pani nai, kele koile tai khan apuni ulta pap kurise. Enika hoile bi tai khan etu jaga phine prarthana kurise koile, aru apuni laga naam luise, aru nijor pap pora ghurise, jetia apuni tai khan ke diktar dibo, tetia apuni swarg pora hunibi, aru apuni laga nokor khan laga, aru apuni laga manu khan Israel laga pap maaf kuribi. Jetia apuni tai khan ke bhal rasta hikaise, apuni laga jaga opor te borkhon pani dibi, ji jaga apuni dise apuni laga manu khan ke, tai khan thakibo nimite. Etu jaga te sukha hoise koile, tate bimar hoise koile, tate bishi gorom hoise koile, nahoile kera, locust kera khan, nahoile khujuli kera khan, tai khan laga dushman khan tai khan jaga laga town khan ke dhurise koile, ji gao hoile bi, nahoile ji bimar tate hobo, tetia ki prarthana nahoile ki morom mangya kuribo, kunba manu pora, nahoile apuni laga sob manu khan Israel pora, jetia sob manu janibo nijor gao aru nijor dukh, aru etu ghor te nijor hath khan khulibo, tetia apuni nijor thakia jaga pora hunibi, aru maaf kuribi, aru sob manu ke nijor sob hisab te tirabi, jun khan laga mon apuni jani ase. Kele koile khali apuni manu khan laga bacha khan laga mon khan jani ase. Tetia tai khan apuni ke bhoi kuribo, apuni laga rasta khan te berabole. Jiman tok tai khan etu jaga te thakibo, ji jaga apuni ami khan laga baba khan ke dise. Etu opor te nachania manu hoile, jun apuni laga manu khan Israel nohoi, hoile bi dur desh pora ahise, apuni laga dangor naam nimite, aru apuni laga takot thakia hath, aru apuni laga ulai kena rakhia hath nimite tai khan ahise koile, aru etu ghor te prarthana kurise. Tetia apuni swarg khan pora hunibi, matlab apuni laga thakia jaga pora, aru utu sob hisab te kuribi, ji nimite utu nachania manu apuni ke matibo. Tetia etu prithibi laga sob manu khan apuni laga naam janibo, aru apuni ke bhoi kuribo, jinika apuni laga manu khan Israel kore, aru janibo etu ghor ji ami banaise apuni laga naam pora matise. Apuni laga manu khan tai khan laga dushman khan logote lorai kuribole utu rasta pora ulai kena jaise koile, ji rasta pora apuni tai khan ke patabo, aru tai khan apuni logote etu town phine prarthana kurile, ji town apuni bisarise, aru etu ghor ji ami apuni laga naam nimite banaise. Tetia apuni swarg khan pora tai khan laga prarthana aru tai khan laga morom mangya hunibi, aru tai khan ke monjor kuribi. Tai khan apuni ulta pap kurise koile, kile koile kun manu nai, jun pap kuria nai? Aru apuni tai khan logote khong hoile, aru tai khan ke tai khan laga dushman khan age dise, aru tai khan thuri kena tai khan ke dur aru usor jaga te lui jabo. Tetia bi tai khan nije utu jaga te thaki kene bhabona kurise koile, ji jaga te tai khan ke thuri kene lui jaise, aru ghuribo, aru tai khan ke lui ja jaga te apuni logote prarthana kuribo, kobo, "Ami khan pap kurise, ami khan galti kurise, aru bia kurise." Tai khan apuni usor te wapas ahise koile, tai khan laga pura mon pura aru tai khan laga pura atma pura thuri kene lui ja jaga te, jun jaga te tai khan thuri kene tai khan ke lui jaise. Aru etu jaga phine prarthana kuribo ji jaga apuni tai khan laga baba khan ke dise. Aru etu town phine ji apuni bisarise, aru etu ghor phine ji ami apuni laga naam nimite banaise. Titia apuni swarg khan pura hunibi, matlab apuni laga thakia jaga pura tai khan laga prarthana aru tai khan laga morom mangya khan aru tai khan ke monjor kuribi aru apuni laga manu khan ke maaf kuribi, jun apuni ulta pap kurise. Itya ami laga Ishwar, hobo dibi, ami morom mangi ase apuni pura. Apuni laga suku khan khuli kene thakia aru apuni laga kan khan te punchibo dibi. Etu prarthana ji etu jaga te kurise. Etu nimite itya ai uthibi, O Malik Ishwar, apuni laga thakia jaga te, apuni aru apuni laga takot laga baksha, apuni laga pujari khan ke, O Malik Ishwar, bachai dia laga kapur lagabo dibi, aru apuni laga Ishwar laga manu khan ke bhal lagi kene khushi hobo dibi. O Malik Ishwar, apuni pura pobitro kuria laga mukh nakhurabi. Apuni laga nokor David laga morom khan mon te rakhibi. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 7. Mondir ke pobitro kuria. Itya Solomon jitia prarthana kuri kene khotom kurise, swarg pura niche jui ahise, aru julai kene dia khan aru kati kena puja kuria khan khaise. Aru utu Malik laga sonman laga takot utu ghor te bhorta hoise. Aru pujari khan utu Malik laga ghor te ghusibo napare hoise. Kile koile utu Malik laga sonman laga takot utu Malik laga ghor te bhorta hoise. Aru jitia Israel laga sob bacha khan saise, kinika utu jui niche ahise, aru utu Malik laga sonman laga takot utu ghor opor te, tai khan veranda opor te niche mukh mati ke chui kene matha niche kurise, aru puja kurise, aru utu Malik laga naam ucha kurise, koise, kile koile tai bhal ase, kile koile tai laga morom hodai nimite thake. Etu piche raja aru sob manu khan utu Malik usor te kati kena puja di dise. Aru Raja Solomon kati kena puja di dise 22,000 guru khan, aru 120,000 bera khan. Enika pura raja aru sob manu khan Ishwar laga utu ghor pobitro kurise. Aru pujari khan nijor kam khan kurise. Levi jati khan bi utu Malik laga bacha laga saman khan logote, ji Raja David utu Malik laga naam ucha kuribole banaise. Kile koile tai laga morom hodai nimite thake, jitia David tai khan laga kam pura naam ucha kurise. Aru pujari khan tai khan age bacha khan bajaise. Aru pura Israel khara hoise. Etu opor te Solomon veranda laga majo te pobitro kurise, ji utu Malik laga ghor age asile. Kile koile tate tai julai kene dia khan dise aru shanti nimite dia tel, kile koile utu pitol laga puja jaga te Solomon banaise, lobo paria na nai, julai kene dia khan aru khabole dia khan aru tel. Utu homoi te Solomon bi utu puja 7 din rakhise, aru tai logote pura Israel ekta bishi dangor mondoli Hamath te gusia pura Egypt laga nodi tok, aru 8 din laga din te tai khan pobitro hoi kena joma hoise. Kile koile tai khan 7 din puja jaga ke pobitro kurise aru 7 din puja. Aru 7 mahina laga din aru 20 tarik te tai manu khan ke nijor tribal ghor te jabo dise. Bhal lagi kene aru mon khushi hoi kene utu bhal khan nimite ji utu Malik David ke dikhaise. Aru Solomon ke aru tai laga manu khan Israel ke. Ishwar Solomon osor te aru bi ahise. Enika pura Solomon khotom kurise utu Malik laga ghor, aru raja laga ghor, aru sob ji Solomon laga mon te banabole mon hoise utu Malik laga ghor te, aru tai laga nijor ghor te tai bhal pura kurise. Aru utu Malik rati te Solomon osor te ahise, aru tai ke koise, "Ami apuni laga prarthana hunise, aru etu jaga ke nijor nimite bisarise kati kene puja kuribole laga ekta ghor nimite. Ami swarg bon kurise koile, titia tate borkhon pani nahobo. Nahoile ami locust kera khan ke koise koile, etu jaga khai dibole, nahoile ami laga manu khan majo te ami bimar phataise koile, ami laga manu khan, jun khan ke ami laga nam pura matise, nije ke norom kurise koile, aru prarthana kuribo, aru ami laga muk bisaribo, aru tai khan laga bia rasta khan pura khuribo, titia ami swarg pura hunibo, aru tai khan laga pap map kuribo, aru tai khan laga jaga bhal kuribo. Itia ami laga suku khan khuli kene thakibo, aru ami laga kan khan utu prarthana hunibo ji itu jaga te kurise. Kile koile, itia ami itu ghor bisarise aru pobitro kurise, titia ami laga nam hodai nimite tate thakibo. Aru ami laga suku khan aru ami laga mon hodai nimite tate thakibo. Aru apuni hoile, apuni ami osor te birai thakise koile, jinika apuni baba David biraise, aru utu sob hisab te kuribo, ji ami apuni ke koise, aru ami laga niyom khan, aru ami laga faisla khan manibo. Titia ami apuni desh laga raja buhia jaga rakhibo, jinika ami apuni baba David logote kotha milaise, koise, tate apuni laga ekta manu Israel laga raja nahoi kene nathakibo. Hoilebi apuni khan alag hoise koile, aru ami laga niyom khan, aru ami laga kotha khan charise, ji ami apuni age rakhise, aru jabo, aru dusra ishwar khan laga kam kuribo, aru etu khan ke puja kuribo. Titia ami tai khan ke bichon pura tani kene ami laga jaga pura uthabo, ji jaga ami tai khan ke dise. Aru etu ghor ji ami pobitro kurise, ami laga nam nimite ami osor pura hatai dibo. Aru sob desh khan majo te etu ke ekta dimag kotha aru ekta buja bole kotha banabo. Aru etu ghor ji ucha ase, sob nimite asurit hobo, jun etu pura bar hobo. Etu pura tai kobo, kile utu Malik enika kurise etu jaga ke, aru etu ghor ke? Aru enika jawab dibo, kile koile tai khan nijor baba khan laga Ishwar, utu Malik ke charise, jun tai khan ke Egypt jaga pura ulai kene anise, aru dusra ishwar khan ke dhurise, aru etu khan ke puja kurise, aru etu khan nimite kam kurise. Etu nimite tai etu sob bia tai khan opor te anise. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.